Nzambi wakatamba kusua ba pa buloba, yeye wakabapa muanende umuepele mulela bua muntu yonso wamuitabuja kafu biandi, kadi ikale ne muoyo wa tshiendelele. Nzambi kakatumina bantu muanende bua kubapisha, kadi mbua bapete lupandu kudiye. Lelu, misumba ya bantu idi ilonda Yezu. Ngumu mimpe yonso inayi idi ituleja ntuadijilu wa ditabuja dia buena Kilisto. Malu adibo balondamu adi ne mashilangana makese, kadi bualu butumvua mpindieu mbusangana nangananga mu lumu luimpe lufunda kudi Luka. Ndi nkufundila munanga Teofilo dilondangana dia malu muakenzekawu munkatshi muetu. Ndi ngenza buebe wewe bua umanye bulelela bua mayisha awakapeta. Mu tshikondo tshivua Kaiser Auguste mfumu ku Lomo ne Pelode mfumu ku Yudaya, Nzambi wakatuma muanjelo Gabaliele mu musoko wa Nazalete kudi Malia, nsongakaji utshivua kamama. Malia kutshinyi, ngasa wa Nzambi wakula kuudi, newimite difu, neulela mwana mulume, neumuidike ne Yesu. Nebienzeke munyi? Ntshidi kamama. Nyuma Muimpe nalua kuudi, mwana uwalela nabikidibua ne Mwana wa Nzambi, bukelenge buende mbua kashidi. Malia wakaya mu Yudaya kua muanabo Elizabeta, wakadi muimite muomumue ku bukole bua Nyuma Muimpe. Elizabeta. Mali, wetu Mali, musankishibua mu bakaji bonso, udi muimite ngua diakalenga, bualu bua paudi mungela muoyo, muana udi mu difu dianyi mupapuka ne disanka. Muoyo wanyi udi utumbisha Mfumu, mutshima wanyi musankisha kudi Nzambi Mfumu wanyi. Ku bikondo bionso nebambikila ne ngua Yesu. Nenu bena Nazaleta, manyayi ne Mfumu Kaiso Augusto wakela mukenji bua bantu bonso ba mu Ngalela ne mu Yudaya badifundisha muntu ne muntu kuabo kuakamulelabo. Malia ne mubangila wende Joseph bakaya pabo ku Betelehema mu Yudaya bua kudifundisha. Mu nzubu wa tshilala benyi kamuvua muaba, ne bobo bakaya mu tshidilu tshia nyama. Mu luseke alu muvua balami ba mikoko, balame mikoko yabo butuku. Muanjelo ne butumbi bua Nzambi buakabakenkela. Lelu bakunulela musungidi musoko wa Davidi, Kristo Mfumu. Balami bakaya kumona muana muladika mu tshidilu tshia nyama. Badi ba kumpala ku ditangalaja lumu luimpe lua musungidi mulela kudi nsongakaji utshidi kamama. Kunyima kua lumingu, diba dia kutengula muana diakafika, bakamuidika ne Yesu. Pashishe Joseph ne Malia bakaya kumufila kudi Nzambi ku Yelushalema. Nyuma Muimpe uvua mulaye Shimeone muntu muakane ne muimpe ne, kuakufua kuyi mumona Kilisto Mashiya. Mpindieu Mukelenge, ulekele muntu webe aye talala muwakamulaya. Bualu mesu anyi amonyi Musungidi, Nzambi wakasungula muana eu. Nzambi anusankishe bubidi buenu. Pakajika malu onso a mu mikenji ya Mose, bakapingana mu Kalela ku musoko wabu wa Nazaleta. Pakavua Yezu tshitende, baledi bakaya nende mu disanka dia Pasaka ku Yelushalema. Mu dipingana, bakamanya ne badi ne muana, kadi Yezu wakashala kunyima. Bakapingana benda bamukeba. Dituku disatu bakamusangana mu ntempelo munkatshi mua bayishi ne bakulu. E muana kayi udi wela nkonko nunku? Udi ulua ku Nazaleta. Tuakamanya se wakaya netu, lufua luse bua tshisumi tshiende. Bakamuteleja bakakema. Kia, muananyi, tshituenzela nunku ntshinyi? Tatuebe ne meme tudi bakebe tunyingalala. Nudi nunkebela tshinyi? Kanuena bamanye ne bundi nabu mbua kuenza malu a tatu wanyi? Akayabo nenda ku Nazaleta, wakadiunda, ukola mu lungenyi ne diakalenga kudi Nzambi ne kudi bantu. Mu tshidimu tshia 15 tshia bumfumu bua Tibelio, pakadi Ponso Pilato ngovena wa Yuda, ne pakadi Pelode mulopo wa Galela, ne Ana ne Kaifa bakuidi banene, di diakalua kudi Yone mu tshipela, wenda ku Yadene, wamba bua dibatiza dia kukudimuna kua mitshima ne dijimija dia mibi. Kudimunayi mitshima, nubatijibue, bua Nzambi ajimije mibi yenu. Bu muakafundabo mu mukanda wa muprofeta Yeshayi, diyi dia mukobodi wa mu tshipela, longololayi njila wa Mukelenge, nululamija njila yenu, nulandakaja bimpokono, nubatamija mikuna yonso, ne baludika njila mikonyangale, ne bakaje njila ya binina. Bantu bonso ne bamone lupandu lua Nzambi. Kadi tuenze tshinyi? Eyo, tuambila. Nuenu bana ba nyoka. Udi musua tuenze tshinyi? Tuleja tshia kuenza. Udi ne bivualu bibidi, afile tshimue kudi muntu, kudi udi bitupu, ne udi ne biakudia enze momumue. Muyishi. Kadi tetu balambuishi tuenze petu tshinyi? Kanuitabiji mabuejelu. Kadi tuetu basalayi tuenze petu tshinyi? Kanunyengi tshintu ku bukola nansha, kanushiminyinyi muntu bualu. Sankayi ne difutu dienu. Tuambila, wewe ki Mashia? Meme ndi nubatiza ne mayi, kadi udi muntamba meme ulualua. Tshiena nkumbana kusulula nshinga ya bisabata biende. Ye anubatiza mu nyuma muimpe ne mu kapia. Nasungulule bonda ne bisota, neasangishe bonda mu diyeba. Nyuma Muimpe wakapueka pa mutu pa Yezu bu nyunyu wa nkudimba. Diyi diakafuma mu diulu ne, Wewe ke muananyi munanga, udi unsankisha. Pakabanga Yezu mudimu wende, uvua ne bidimu 30. Wakumuka mu Yadene muule tente ne Nyuma Muimpe, wakamulombola mu tshipela muakateyibwaye matuku 40 kudi diabolo. Matuku aa kakadia. Diabolo wakamuambila ne, Ne udi Muana wa Nzambi, andamuna dibue tshiakudia. Bakafunda ne, Muoyo kawenaku bua pidia, kadi anu bua di dia Nzambi. Diabolo wakabanda nende mulu umuleja makelenge onso a pa buloba. Nenkupeshe bukokeshi ebu buonso ne butumbi bua makelenge aa. Bakamana kuwamba ne ndi ngapesha panyi undi musue kuapa. Wewe munkukuila neikala yebe. Bakafunda ne, Kukuila Mukelenge Nzambi webe, muenzele nkayende mudimu. Diabolo wakaya nende ku Yelushalema, kumushikika pa musonga wa ntempelo. Biwikala Muana wa Nzambi, diela panshi, bu muakafundabo ne, Nakufila mu bianza bia banjelo bende, bakulama, bakuambula mu bianza biabo, bua wewe kukumi dikasa diebe ku dibue. Bakamba ne, Kuteyi Mukelenge Nzambi webe. Yezu wakalua ku Nazaleta kuakakolelaye. Beto au? Beto. Dia lumingu bu tshilele tshiende wakabuela mu sunagoga. Bakamupesha mukanda wa muprofete Yeshaya. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, wakansungula bua kuambila bapele lumu luimpe, bua kuambila bena lukanu bua lupandu luabu, bafofo bua kumona kuabu, bua kupa badi bakenga budishikaminyi, bua kuambila bantu bua tshidimu tshia ngasa wa Nzambi. Wakudi bimpe. Diyi edi diakafundabu diakumbanyi lelu, nuadiumvua anyi? Diyi diakumbanyi lelu. Habianu Mashiya ke udi mua kudikumbaja. Netumanye munyi? Nenungele lusumuinu ne, wewe munganga udi ondopa. Nenuambe kabidi ne, enze mu tshimenga tshienu biwakenza ku Kapenuma. Ndi nuambila ne, muprofete kena ne butumbi kuabo. Ku meyi aa, Yezu kudileja bu Mashiya, muela manyi wa Nzambi, mutuma bua kusungila bana babu. Bena Yuda kubenga ne, kena Mashiya. Bakasua kumuela mu lupongo, kadi Yezu wakapita munkatshi muabu ne wakaya biandi. Wakapueka mu Kapenauma, musoko wa Kalela. Bukokeshi bua bena Lomo buakatamba kumueneka kuonso, ne bantu bakajinga bikole Mashiya bua kubasungila ku tshinyangu etshi. Wetu awu. Ne wewe muyishi. Simona, bwatu bweba ne bungambula anyi? Mbenga bua tshinyi? Udi musue kutushiya anyi? Tuambila, tuambila. Tuambila. Yezu tuambila. Bantu babidi bakatendelela mu ntempelo, munga Mufalese, mukuabu musangishi wa mulambu. Mufalese kutendelela munda munda ne, Nzambi, tuasakidila bua tshiena bu bakuabu banyengi babi ne bena masandi. Ndi nkusakidila bua tshiena bu musangishi wa mulambu eu. Ntunjile bidia ku lumingu njila ibidi, mfila 10% tshia bintu bianyi. Kadi musangishi wa mulambu kuimana pa bule, kakambula mpala wende. Kudikuma mu tshiadi wamba ne, Nzambi, fua luse, ndi mubi. Ndi nuambila ne, muntu eu wakabingishibua mupita Mufalese. Wadibandisha nebamupuekeshe, ne wadipuekesha nebamubandishe. Semeja buatu ku mayi male, kadi nuenu elayi tupamba mu mayi. O Muyishi, tudi benze butuku bujima, nansha kantu kamua. Kadi bua diyi diebe, ndi ngela tupamba. Yakobo, Yone! Yakobo, Yone, semenayi buatu nutukuatshishe. Bia dikema be, maboko atushikidi. Kwajiki. Kwajiki. Umuka kundi, Mukalenge, bualu meme ndi muntu mubi. Kutshinyi to, bualu mpindieu tshilembi tshia bantu. Telejayi matshi enu, nulue kundi, numvue bienu, nenuikale ne muoyo. Keba Yehowa haudi mumanye mua kumusangana, mubikile patshidiye pabuipi. Muntu mubi alekele bubi buende, mueledianganyi wa meji mabi alekele, apingane kudi Yehowa, neapete luse ne dijimijibua dia mibi. Nenupuka ne disanka, nebanulombole ne ditalala. Wafiki nyeu tangilayi. Yesu, Yesu, swakupandisha mwananyi. Mfumu luse, udi amu ni bidimu 20 swakulwa tuye. Yailolekela. Yesu! Mwanebu mumana kufwa kutechishi muyishi. Kuchinyi to. Itabuja chanana ne apante. Kano didito yeye kena mufu udi mulala. Mwana bika. Mufesha ibyakuchi njino kanda kanwambi bwa lwebu. Pakajika malwa Yesu wakamona Lewi musangishi wa mulambo musombe mu chilambwidi. Undonde. Yesu wakaya kumukuna bwa kutendelela Nzambi to butuku bujima. Mudinda wakasungula 12 mu bayidi bidikane bapostolo. Simona wakidika ine Petelo. Ne mwana wa Andele. Yakobo. Ne Yone. Filipo. Ne Bartolomayo. Matayo. Toma. Yakobo mwana wa Alafai. Ne Simona mwana Lulamatu. Ne Yuda mwana wa Yakobo. Ne Yuda Iskariot mumutungidi. Bapele nudi ne disanka, bukalenga bwa Nzambi mbwenu. Badi ne nzala nudi ne disanka bwa nenukute. Sankayi badi badila mpindie bwa nenuseke. Sankayi pikala bantu nenu lukuna panupendabu, panupetula bwa mwana wa muntu. Nusanka, nutupika ne disanka, bualu bwa difutu dienu didi mu diulu ndinene. Bankambua ba bakenzela baprofete momumue. 16, 16, 16, 60, ke bionso bindi nabi. Ki wonso awudi nawu. Babanji mulawu udi kunudi, bualu nuakamana kusanka. Kena musue kunema mupale. Badi baseka nudi ne mulawu, nenujinga nenudile. Badibo batumbisha nudi ne mulawu, bualu bankambua babu bakenzela baprofete momumue. Kadi nuenu banteleji, suayi baluishi benu, suayi badi nenu lukuna, sankishayi banushipi, lombelayi banukengeshi. Biakutapa budifi ku ditama, umwandamwine dikuabu. Biakunyenga muntu kasaku, ufila kabidi mutelu. Peshe yonso udi kulomba. Biakunyenga muntu tshintu tshiebe, kumulombi kabidi. Enzela bakuabu malu audi musue ne bakuenzela. Binuasuamu badi banusue, nenusankishibue munyi? Bantu babi batu benza nunku. Binuenze bimpe kudi banuenzedi ba bimpe, nenusankishibue munyi? Bantu babi batu benza nunku. Wa mulengi muenze bishi? Wa muakuishi bishi? Mbibi be. To, suayi badi nenu lukuna, nubenzele bimpe, nubapa kanutekemenyi tshintu, nenupete difutu dinene, nunku nenulue bana ba wa mu diulu. Udi wenzela babi ne bakana malu mimpe, nuleje bantu luse bu mudiye unuleje luse. Tupandisha Yesu. Kanulumbuluishi bantu bua kabanulumbuluishi, kanupishi bantu bua kabanupishi penu. Fuanganayi luse bua banufua penu luse. Yesu tuleja njila. Fuanganayi nenupete, nebanupimina ne tshipiminu tshiotshimue. Mufofu udi mua kulombola munganyi, bonso ne bapona mu tshina. Bua tshinyi kutangila kasonsa mu disu dia mukuenu badi mukamba mu dieba? Tulombola muyishi. Tudi tukujinga mfumu. Mukaji wakakulela ne kukuamuisha ngwa Yesu. Diakalenga dia badi bateleja tshiyi dia Nzambi ne badienze. Ndi musue kumanya muntu eu. Udi wela meji ne udi Mashiya? Mufalese mukuabu wakabikila Yesu kumbelu ne kusomba nenda ku mesa. Bana tushilayi muaba, nudi bateleje anyi? Tuyayi. Bana kanu tunutuki. Mula kuenza tshinyi apa? Tshiena mumanye. Tshinyi? Bu muntu ya muprofete mulelela uvua mua kumanya mukaji eu udi umulenga. Uvua kumanya ne ngua tshilele tshibi. Ndi mumanye mukaji eu Simona, ne ndi ne diyi dia kukuambila. Kuvua bantu babidi ne dibanza dia ndenaliyo, umue nkama 5, munga 50. Umue wabu kakamanya mua kufuta, wakabalekela dibanza. Nganyi wamunanga bikole? Ngela meji ne nguvua ne dibanza dinene. Wandamunyi bimpe. Udi mumona mukaji eu? Ngabuedi mu nzubu muebe, nansha mayi a kuowa. Kadi yeye waboleshi makasa anyi ne binsonji, wakupudi ne nsuki yende. Wewe kuena mungela tshitupa, kadi yeye udi untua mishiku ku makasa. Wewe kuena mungela manyi pa mutu, kadi wangedi manananshi pa makasa. Ndi nuambila ne, dinanga diende dinene dia lejiyi ne mibi yende mijimijibue. Walekelabu malu makese, udi ne dinanga dikese. Mibi yebe yakujimijibua. Ditabuja diebe diakusungidi ndaku. Yezu wakambila bantu lumu luimpe, bayidi bende 12 bavua nende, ne bakaji bakumusha inyuma mibi munda. Malia muena Magadala, Yohana mukaji wa Kuza mulami wa bintu bia Pelode, ne Suzana. Pelode, ngovena wakalela, wakela Yona mubatiji mu lukanu bua wakamubela bua mukaji wa mwanabo wakangata ye. Akia. Pato akafika ku tshiibi tshia Naina, bavua baya kujika tshitalu, mwana umwepela wa mukaji mukamba. Pakamumona Yesu, wakamumvuila luse, wakamulenga ku tshilamba, wamba ne, Nsongolo mabika. Mufa wakajuka, Yesu wakamufila kudi mamuende. Mwebeja, amba, ngwe uvua Yona mwamba ne ulwalwa anyi twindila mukwabo. Muishi. Muyishi. Yona muntu mubwa kukonka ne udi yeye ulwalwa anyi twindila munga. Nwambile Yona malu anumvu ne anomona. Bafofo batabala, balema badi benda, waji akalenga nguji kayulenduka bwanyi. Jimuso kumona. Banda pa makaya, bamunyi mpindieu. Eyo, njimona Yesu. Mumyaminyi wakaye kumyamina ntete. Mukumyamina imwe ntete yakaye mu njila bayidiate. Tunyunyi tuyizokola. Mikoabu yakaya pa mabu. Pakatolokayi, yakafubidila bua kupanga tshitelele. Minga yakamata mu meba. Mionji ya meba yakadiunda nayi, yakayinyengela. Minga kumata pa buloba buimpe, idiunda ivudije minga ntete 100 pa lumue luonso. Muyishi, bua tshinyi wakudi mu nsumuinu kumpala kua bantu? Bakunusokoluela malu a bukalenga bua Nzambi. Badi bambila banga mu nsumuinu bua batangile ne kabamonyi, ne bateleja kabayi bumvua. Lusumuinu elu ludi luamba ne. Lutete ludi di dia Nzambi. Luakamata mu njila mumue ne bantu bakumvua diyi, diabolo ubanyengadi mu mioyo yabu bua kabitabuji, kabasungidibue. Ntete ya mu mabua mbantu badi bitabuje diyi ne disanka, kadi kabena ne miji. Badi bitabuje tshitupa, kadi palua diteta dia munda, badi basesuka. Ntete yakambata mu meba mbantu bakumvua diyi, kadi meji abu matuma ku biuma, masanka ne tunyinganyinga. Mamuma abu kaena aboba. Eyi yakamata mu buloba buimpe mbantu bakumvua diyi dia Nzambi mu mitshima yabo, badilama ne kalolo. Tshisumi tshiabo netshikuamishe mamuma. Kabena batemesha muinda bua kuubuikila, anyi bauteka muinshi mua bulalu. Badi bauteka pa mesa bua bonso badi babuela bamona butoke. Malu masokoka neasokolodibue, malu a mu musokoko neamanyibue ne neamueneka patoke. Dimukayi munudi numvua, bua udi ne bintu nebamupe binga, kadi udi kayi ne tshintu nebamunyenge tshintu tshidiye natshi kabidi. Muyishi, mamueba ne bana benu badi pambelu, mbasua kukumona. Mamu ne bana betu ngaba badi bumvua diyi dia Nzambi ne badienza. Dituku dikuabo, Yezu ne bayidi bende bakabuela mu buatu, basabuka dishiya. Pavuabo baya, yeye wakalala tulu. Muyishi, Muyishi, Yesu, bonso tudi tufua. Tshiuwe tshikatshia kushika katuyi bafua. Kuandisha mfumu. Twahandishibu. Ditabuja dienu diebi. Bakafika mu luseke lua Kelasa, buludiludi ne Kalela. Nzambi wa mu diulu, ndi neba bualu kayi? Ndi nkusengelela, kunkengeshi to. Dina dieba nganyi? Musumba, Mfumu, tudi tukulomba kutu tumi mu tshipela, tutuma munda mua ngulube eyi. Hey, pinganayi! Imanayi! Imanayi! Nyuma mibi yakumuka mu muntu, kubuela mu ngulube. Umuka kutudi, muena majimbu, umuka, umuka muaba eu, umuka, umuka kutudi. Ndi musue kukulonda Mfumu, ndekela nkulonda. Pinganaku kuebe, wamba bidi Nzambi mukuenzele. Yezu ne bayidi bende bakapingana ku Betsaida. Bantu ba bungi bakamulonda. Dilolo, Petelo wakamba ne, Muyishi, ambila bantu aba baye, batuma mu misoko ne mu madimi adi hehi, bua kudia ne kulala. Kunu tudi ku butshika. Nuenu bapeshayi biakudia. Kadi tudi anu ne mampa atanu ne mishipa ibidi. Tuasakidila Nzambi wetu, Mukokeshi wa bionso, udi upatula diampa mu buloba ebu. Ntshishima. Ya dikema. Badi bamba tshinyi buanyi? Badi bamba ne, udi Yone Mubatiji, bakuabu ne, udi Eliya, banga ne, udi umue wa ku baprofete ba kale, ne udi musanguke. Kadi buenu nuenu, nudi nungamba ne nganyi? Udi Mashiya wa Nzambi. Kanuambidi muntu bualu ebu. Mwana wa muntu neakengeshibue ne neafidibue, nebamushipe. Papita matuku 3 neabike. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nganyi wenu udi mua kundonda? Meme ninkulonda muyishi. Kadi nganji kuya ne kulaye diku dianyi. Tshidime udi udima mutangila panyima kena muakanyine bukalenga bua Nzambi. Biasua muntu kundonda adipidie. Ambula mutshi wende mutshiamakane andonde. Wasukulama moyo wende naujimishe. Kadi bawajimishe moyo wende bwanyi meme nausungile. Biapeta muntu bulaba bujima ne ujimishe moyo wende napeta difutukayi. Biamfa muntu bundu meme ne meyi yanyi. Mwana wa muntu namufua yeye bundu palwaye mu butumbi bwende. Ne bwa tatu wende ne bwa banjelu ba tshijila. Ndi nujadikila ne bamue ba kunudi kabakufua kabayi bamona bukalenga bua Nzambi. From its Yezu wakangata Petelo, Yakobo ne Yone, wakabanda nabo ku mukuna bua kutendelela. Pakadiye utendelela, pala wenda wakakudimuka, bilamba biende biakalua bitoke too, biengelela. Monayi, balume babidi bakadi bayikila nende, Mose ne Eliya, bakamueneka ne butumbi bua diulu. Ne wenza disua dia Nzambi. Ne ufua ku Yelushalema. Pavua balume aba bumuka kudiye, Petelo wakamba ne, Muyishi, mbimpe hatudi kuneko. Tuasayi bitanda 3, tshimue ntsheba. Pakadiye wamba diyi edi, Tshinga tshia ditutu Mose. diakalua, diakababuikila, Tshikuabu ntshia Eliya. bakadi ne bowa. Diyi diakapatuka mu ditutu ne, Eu udi muananyi munanga, mumvuilayi. Muyishi, muyishi, ndi nkusengelela tangila muananyi, suaku, suaku umukuatshishe. Muana mulela umue, nakasengelela bayidi bebe, bapangila. Nuenu bene bupidie ne tshitshi, nentate nenu musangu bule munyi? Luani muanebe. Bana balengeli kayi tshibangu. Bimpa be. Tuyishe mwa kutendelela mwakayishe yona bayidi bandi. Pakutendelela nwamba ne Tatu wetu udi mu diulu, banemeka dina diebe, bukalenga buebe bulue, benze pa buloba mudi musue bu mudi benze mu diulu. Utupe lelu tshiakudia tshia matuku onso, utujimijile mibi yetu bu mutudi balekele bakuabu mibi yabu. Kutufidi padi mateyi, kadi utusungile kudi bubi. Nulombe ne banupe, nukebe ne numone, nukokole ne banunzuluile. Bualu yonso udi ulomba ne apete, udi ukeba ne amone, udi ukokola ne bamunzuluile. Bikala umue wenu udi tatu napeshe muanenda nyoka pa mulomba ye mushipa, kaminyiminyi pa mulomba ye dikela anyi? Nuenu bantu babi, binuamanya mua kupa bana benu bintu bimpe, Tatu wenu wa mu diulu kena mua kupa badi bamulomba Nyuma Muimpe anyi? Ndi nuambila ne, kanutambi kuelangana meji enu ne nenudie tshinyi, ne mibidi yenu neyiluate tshinyi, bualu muoyo mutamba bidia ne mubidi mutamba bivualu. Monayi bikololo, kabitu biakuna anyi bipuola, kabiena ne bibutshilu anyi mayeba, Nzambi utu wabidisha. Kanuena mushinga mutamba wa nyunyi anyi? Nganyi wenu biatambaye kuela meji udi mua kulepesha muoyo wende? Binuikala kanuyi mua kuenza bualu, bua tshinyi kudikengesha? Monayi bilongo mudibi bidiunda, kabiyi bienza nansha mudimu. Ndi nnuambila ne, Solomo mu butumbi buende kakaluata mumue nabi. Mudi Nzambi uluatshisha tshilongo lelu tshiedibua mu kapia malaba, mmunyi mudiyi kayi mua kunuluatshisha? Oh, ditabuja dikese! Kolesha ditabuja dietu. Bu ditabuja dienu bu lutete lua mutada, nuvua kuambila mutshi eu ne, Ujudibua, ukunyibua mu dijiba, wewe uvua mua kunutumikila. Bilenduishi kabiena bipanga kulua, kadi mulawu ulualua kudi mulenduishi. Bivua bimpe kumusuika dibue mu nshingu ne kumuela mu mayi pamutu pa kulenduishaye bana bakese. Bukalenga bua Nzambi mbufuana tshinyi? Mbufuanangana ne lutete lua mutada luakakuna muntu mu budimi, luakakola, luakalua mutshi munene, ne nyunyi yakenza masua mu matamba awu. Tshiena ngumvua tshidiye wamba. Bua tshinyi udiadia ne bantu babi ne basangishi ba milambu ba bilele bibi? Badi ne bukole kabena ne mondapi bualu, anu badi ne mabedi. Tshiena mbikila bakana bua bakudimune mitshima yabu, anu bantu babi. Tuambile kabidi bua bukalenga bua Nzambi, udi ne muyiki muimpe. Tshisumbu tshikese tshia mikoko, tatuenu musue kunupa bukalenga. Panayi bintu bienu nubipe bapela. Nudienzele bibutshilu bia kashidi, tekayi bintu bienu mu diulu bua kabibotshi. Mudi muibi kayi mua kubiba, mudi tshishi katshiyi mua kubidia. Bualu muoyi wa muntu udi padi bubanji buende. Mukaji, kusama kuebe kuajiki. Monayi, monayi wondopi bia dikema. Monayi wasangaji. Luayi numona. Bu, bu, butumbi bua Nzambi. Kula 16. Nzambi akulame muyishi. Kudi matuku asambombo bua mudimu, nudiondopesha mu matuku awu. Ke ndia lumingu nansha. Bena lubombu, nuenu kanutu nusulula ngomba nansha mpunda, nunuisha mayi dituku edi. Kadi muana eu wa Abalahama musuikibua kudi Satana bidimu 16, kabivua bimpe kumusulula dituku edi anyi? Muyishi muimpe, ngenze tshinyi bua mpete muoyo wa tshiendelele? Mmunyi kungamba ne muimpe? Kakuena muimpe anu Nzambi. Udi mumanye mikenji eyi: kuendi masandi, kushipi muntu, kudingidi muntu, unemeka tatuebe ne mamuebe. Nakenzenza malu a onso ku buana too ne lelu. Kadi bualu bumue mbukushala: upane biudi nabi bionso bipesha bapele, newikale ne bintu mu diulu. Ulue kundonda meme. Tudi bendi ba mushinga ne babanji. Bidi bikole bua babanji kubuela mu bukalenge bua Nzambi. Bikole bua mubanji kubuela mu diulu. Bipepele bua kamelu kubuela mu kashingi. Kadi nganyi wapanda? Malu adi anukolela adi matekete kudi Nzambi. Kadi budi penyi bukelenge bua Nzambi? Bukalenge bua Nzambi kabuena bumueneka ku mesu. Nuakumvua bamba ne, Mona, budi kuaka ke bobu ebu, bualu bukalenge bua Nzambi budi munda muenu. Tshikondo tshilualua tshinuajinga kumona dituku dia Muana, kadi kanuakudimona to. Bu mutu mupenyi ukenka mulu ku ntengu ne ntengu, Muana wa muntu neikale nunku dituku diende. Kumpala nakenga bikole ba tshikondo etshi ne bamubenga. Kujimina kua diulu ne buloba mbualu bukese, kadi mbikole bua katoba ka mikenji kukupuka. Ndi nuambila ne, baprofete ne bakalenge ba bungi bakajinga binudi numona, kabakabimona. Bakajinga binudi numvua, kabakabiumvua. Tuenze tshinyi? Bakafunda tshinyi? Udi ujingulula munyi? Sua Mukalenge Nzambi webe ne muoyo webe wonso, ne musuka webe wonso, ne bukole buebe buonso, ne lungenyi luebe luonso, ne sua mukuenu bu muudi mudisue. Wambi bimpe, uyenza, wikale ne muoyo. Mukuetu nnganyi? Ki masalayi aa to. Ne Kaisa anyi? Muntu ufuma ku Yelushalema upweka ku Yeriko, wakapona mu byanza bya bivi, kumuvulabo bilamba, kumututa, kumushia tshioyoyo. Mwakwidi wakapitshilaku umumone kupitshila kukwabo. Mwene Lewi kabidi wakapitshilaku umumone kunyema. Kadi mwena Samaleya wakaya mu njila awu, usangana muntu, pamumonyi ekumufolusa bikole. Wakalua kudiyi kumuela manyi ne mvinyo mu mputa, kumuteka pa mpunda, kulua nende ku nzubu wa tshilala benyi. Pakatshia butuku, wakafila ndenalo ibidi kudi muena tshilala benyi ne kumuambila ne, mulame bimpe too ne pangalo, nenkufuta bionso biwatula. Mu bantu aba basatu, nganyi udi mwanabu ne muntu eu? Senge eu wakamuleja luse. Ndani wenza momumwe. Ha. Nulekele bana bakese balua kundi kanu bakanji. Bwalu bukalenga bwa Nzambi mbwabu. Bulalela ndinwambila ne, udi kayunanga bukalenga ebu bwa Nzambi bu mwana mukese kakubwela muto. Wakidila mwana eu bwanyi mungakidila meme, ne udi ungakidila mwakidila udi muntume. Bwa udi mwana munkatshi mwa bonso nakola. Nshinga nyachi, mbunga nyabu. Yezu wa mu Nazaleta udi upita. Yesu! Yesu! Mwana wa Davidi, umfoluse. Nkwenzele chinyi? Mesu anyi atabale. Tabala. Jitabuja diebe dia konda. Oh, ndimona. Ngamonyi kabidi. Ewa ndimona. Oh, oh. Mu diya dia Yezu ku Yelushalema, misumba ya bantu yakalua kudiye, bakamwebeja bua abaleje njila wa lupandu ne wa bukalenga bua Nzambi. Bushuwa muntu we muprofete. Mukelenge, muyishi, mungile. Oh, Mukelenge, tusungila, tusungila. Nzambi atumbishibwe. Mukelenge, tuleja njila. Bantu bakatwaje kumwitabuja bu Mukelenge ne mfumu. Ku Yeriko, uvua musanshi wa mulambu, dienda Nzekayi. Anu bua kumona Yezu wakabanda ku mutshi. Monayi musanshi wa mulambu. Zekayo, tuluka lukasa, jishala kwebe lelo. Kwanyi meme. Nganyi uyaye kwa muntu eu mubi. Zekayo wamanyi Yezu bishi. Telejai. Nemfile tshiabili tshia bintu byanyi kudi bapele. Binyikala mwenzele bantu bibi nembapingajile binayi pa tshimue. Tshiena ngitaba to. Musangishi wa mulambu ukupingajila tshintu, mbualu bukole. Lelu lupandu lua buedi mu nzubu eu, bualu eu udi penda muana wa Abalahama, muana wa muntu mulue kukeba tshidi tshijimina. Telejayi, netuye ku Yelushalema bua kukumbaja meyi akafunda baprofete bua muana wa muntu. Nafidibua kudi bantu babi, nebamuseka, bamukuma ne bamuela mata muisu, pashishe nebamushipe. Kunyima kua matuku asatu nabika ku lufu. Nansha muakamanyaye ne, nashipibue bua mibi ya bantu, Yezu wakaya ku Yelushalema. Ba bungi basanka bua dilua diende, bakamubala bu mfumu. Muyishi, kanda bayidi bebe bapuwa. Ndi nuambila ne biapuwabo, mabue neela mbila ya disanka. Ditalala, lumu, muoyo. Pakafika Yezu pamue ne Yelushalema, umona musoko, wakadila. Bu wewe mumanye malu adi akupesha ditalala, kadi bakusokokawu. Matuku nalu adi bakukinyi, bakujukila ne bukole bua kushimbula lumbu luebe, pashishe nebakubutula butubutu, wewe ne bana bebe. Kabakushedibua pa mutu pa dikuabu, bualu kuakamanya tshituku diakalua Nzambi kuudi. Ku Yelushalema ntempelo wakalua tshisalu pamutu pa kuikala nzubu wa kutendelela. Umue, ibidi, isatu, inayi, itanu, isambombo, muanda mutekete, muanda mukulu, mene. 14, 15, 16, 18. Bakafunda ne, nzubu wanyi neikale muaba wa kutendelela, kadi nuamuenji muaba wa banyengi. Lamayayi! Mukandikayi! Mukandikayi! Bikilayi balami! Bikilayi balami! Ditapuluka dinene diakalua munkatshi mua bakuidi banene bua bantu bakamba Yezu ne Mfumu. Bangambidi ne ba bungi badi bamuamba ne mfumu wabu. Mfumu, haha, mfumu wa balombi bibi ne bandumba. Tukadi bamona bakuabu bafika ku dienza tshimvundu, baya babapua muoyo. Kanudidingi to, bamulondi badi bavula dituku dionso, bantu badi bamukema. Momu udi mfumu. Ndekelayi nuambilaku, muntu eu muenza kabidi tshimvundu kwetu, ntshilumbu tshienu. Bu muanguambilamu, ke diba dia kutuisha muena Galela eu. Patshivua tshisumbu tshia bakuidi ne bakulu ba lubombo basua kuluisha Yezu, bungi bua bayidi buakapita, ne lukuna lua bapishanganyi luakadiunda. Mu ntempelo, Yezu wakamona mukaji mukamba wela tukuta tubidi. Tukese be. Nafila bikuabo. Ndinuambila ne, mukaji eu mufila kupita bakuabo, bualu bakuabo bakafila bivuabu kabayi nabi bualu, kadi yeye mu bupele buende mufile bionso bivuaye nabi. Tuambila, bionso ebi bidi bienze bishi? Bukole mbupeta penyi? Ndi nuandamuna ne dikonka. Yone wakabatiza ne bukokeshi bua Nzambi anyi bua bantu? Tuandamuna tshinyi? Bituamba ne kudi Nzambi, natuandamuna ne, bua tshinyi kanuakumuitabuja? Bituamba ne nkudi bantu, nebatushipa ne mabua, bualu mbamanye ne Yona muprofete. Katuena bamanye nansha. Nanku tshiena ngamba kundi mupete bukole bua kuenza malu aa. Kuvua muntu wakakuna mvinyo kuende, wakamupesha badimi, yeye kuya kuluendulula. Kadi pakalua diba dia kunowa, wakatuma muntu kudi badimi bua bamupeshe bia mu budimi. Kadi badimi bakamukuma, wakapingana bitupu. Wakatuma munga muntu, kadi badimi bakamukuma kabidi, bamupenda, bamuipata bitupu. Wakatuma muisatu, bakamutapa mputa, bamuipata. Muena budimi wakadikonka ne, ngenze tshinyi? Nentuma muananyi munanga, bumue nebamunemeka. Kadi pakamumona babidime, bakambilangana ne, eu udi muanende ne mupianyi, tumushipayi, bupianyi buikale buetu. Tuyayi kumpala. Bakayila nende kule, e kumushipa. Tshidi muena budimi mua kubenzela ntshinyi apa? Nalua kushipa babidime aba, napa bakuabu budimi buende. Ne mpindieu meyi adi amba tshinyi? Dibue diakapidiabu kudi bibaki ba nzubu diakalua dia ku mutu kua ditumba. Wapona pa dibue edi natshibuka bitupa, ne biaponenadi muntu nedimuvingutula. Muyishi, tudi bamanye ne mayishi eba malelela. Tudi bamanye ne kuena bualu ne bunene bua muntu, ne udi uyisha bantu njila wa Nzambi mu bulelela. Tuambila, kulambula tshitadi kua Kaisa muena Lomo mbimpe anyi mbibi? Ndeshayi dikuta dimue. Mpala eu ne dina edi mbia nganyi? Kaisa! Nupa Kaisa bintu bia Kaisa, nupa Nzambi bintu bia Nzambi. Nenuandamune tshinyi apa? Dituku dia Pasaka diakafika bua kudia mampa kaayi luevene. Yezu wakatuma Petelo ne Yona bua kulongolola kudia kua Pasaka. Ndi musue kudia nenu bidia bia Pasaka diambedi tshiyi muanji kukenga. Ndi nuambila ne, tshiakudia bintu ebi too ne pafika malu onso a bukalenga bua Nzambi. Tuasakidila Nzambi wetu, mukokeshi wa bifukibu, udi upatula maluvu mu mvinyo. Angatayi bonso buenu. Tshiakunua mvinyo eyi kabidi too ne palua bukalenga bua Nzambi. Tuasakidila Nzambi wetu, mukokeshi wa bifukibu, udi upatula diampa mu buloba. Eu udi mubidi wanyi undi nupesha. Enzayi nunku bua kumvuluka. Lupanza elu ntshipungidi tshipiatshipia tshia mashi anyi a kupueka buenu. Kadi tangilayi tshianza tshia mutungidi tshidi nanyi pa mesa. Bushuwa Muana wa muntu neafue muakasuikabo, kadi mulawu newikala kudi mumutungidi. Kabienzeki nanku to. Mbualu bukole. Mfumu, dienda nganyi? Udi mutambe bakuabu alue biende bu muana, ne udi mfumu alue bu muena mudimu. Nganyi udi munene? Ngudi musombe ku mesa anyi ngudi wenza mudimu? Ki ngudi ku mesa anyi? Meme ndi munkatshi muenu bu muena mudimu. Nuenu bakananukila nanyi mu makenga anyi, bua nanku ndi nnupa bukalenga bu muakabumpa Tatu wanyi, bua nuenu kudia ne kunua ku mesa anyi mu bukalenga buanyi. Nenusombe nanyi mu nkuasa, nulumbuluishe bisamba bia Isalele. Kakuena mumutungidi. Simona, Simona, umvua, Satana wakasu kunusengulula bonso. Mutu tshidima usungulula ntete mimpe ne wimansha bisota. Simona, ngakulombetshi bua ditabuja dieba kadipangi, bua wewe ukoleshe mitshima ya bana benu. Mukalenge, ndiku bua kubuela nebe mu lukanu ne bua kufua nebe. Petelo, ndi nkuambila, tshitala katshiyi tshianji kusama, neumvile misangu isatu. Panakanutuma kanuyi dikuta ne tshibombi ne bisabata, nuakapanga tshinyi? Nansha tshintu. Mpindieu udi ne dikuta ne tshibombi abiangate, udi kayi ne muele apana kazaku kende ausumbe. Ndi nnuambila, bakafunda ne, nebamubale pamue ne bantu babi, ne bua mifundu yonso yakafunda bua bualu buanyi ikumbana. Mona, miele ibidi nyeyi mfumu. Mmikumbana. Tshipangu tshia bakulu tshiakabuela bua kupeta luidi lua kushipa Yezu. Satana wakabuela munda mua Yudasa Isikaliote, umue wa mu bayidi. Wakaya kudi bakuidi bua kufila Yezu. Yezu wakumuka ku Yelushalema, kubanda ku mukuna wa Oleve bua kutendelela. Tendelelayi bua kanuponyi mu mateyi. Yudasa Isikaliyote wakatungila Yezu bua mpalata 30. Yezu kumanya ne diba dia lufu luende bua mibi ya bantu dia kulua, wakatendelela. Tatu, biwasu ungumushile luhanza elu, kadi bienzeka bu mudi musue, ki mbu mundi musue. Muanjelo wakamumuenekela bua kumukolesha ku muoyo. Tshisululu tshiakamata bu mamata a mashi. Bua tshinyi nudi balala? Jukayi, tendelelayi Nzambi bua kanuponyi mu mateyi. Yudasi. Utungila mwana wa muntu ku ditua dia mishiku. Mukelenge, tubatapa miele anyi? Tumukuatayi mpindieu. Mulekelayi kuajiki. Etshi ntshishima. Nudi bamvuile ne miele ne bibonga bu muivi bua tshinyi? Mvua nenu mu ntempelo matuku onso, kanuakandenga bianza to. Kadi edi ndiba dienu ne bukokeshi bua midima. Kuatayi. Mulama bimpe. Basalayi bakamukuata, bamuseka, bamuela nsenda. Monayi tshizaku tshia mfumu. Amba bualu buenzeka mpindieu. Udi musue kutusungila mfumu, udi utusungila ku tshinyi? Muntu eu wakadi ne Yesu. Mukajana, tshiena mumumanye. Nakabamona pamue. Tudi bena mudimu bebe. Wambila udi mukutaba nganyi? Ni wewe udi umwe wabo. Meme. Muntu eu uvua ne Yezu, bualu yeye kabidi mmuena Galela. Katukila tshiena mumanye tshiudi musue kuamba to. Yezu wakakudimuka e kutangila Petelo. Petelo wakavuluka di dia Mukalenga dia ne, Tshitala katshiyi tshianze kusama, neumvile misangu isatu. Mukalenga, wenze muudi musue ku buakane buebe. Ndi mubi, wewe wakafuila batatu luse, wewe wakabafua luse hakakutombokelabu, wewe wakabafikila munda, kadi kuakababutula to. Kadi bua dinanga diebe ne bua tshihungidi tshiebe wakabasungila bua mulayi webe mfue luse. Ambabi wakukumi nganyi? Jadikabi wakutuki nganyi? Imanayi, ndi ngamba ne lekelayi, ndayi nende ku tubadi. Jukayi. Disangisha dia bakulu diakabuela bua kulumbuluisha Yezu. Utuambile, udi mashi anyi? Binganuambila, kanuakungitabuja. Meme munukonka bualu, kanuakungandamuna. Kadi ku mpindieu Muana wa muntu nasomba ku dia balume dia Nzambi. Nanku udi Muana wa Nzambi? Ee, mbulelela. Bua tshinyi udi wamba nunku? Udi wamba nunku. Tuetu nkayetu tumvu meyi ende. Tuyayi nende kua Pilato. Eyo, tuyayi nende. Tuyayi nende. Bakalua nende kumpala kua Pilato, ngovena wa tshikisu. Yeye wakashipesha misumba ya bantu ku mutshi mutshiamakane. Tshinyi tshinudi nukeba kuneku ne dinda? Tuamukuatshi upambuisha bantu betu. Munyanga tshisalu tshietu tshia mu ntempelo. Neikale ne tshibawu kayi? Anyokibue. Tshiena mumusangana nansha ne bualu bubi to. Yeye amupiila, udi ukanda bantu bua kabalambudi Kaisa, udiamba ne Mashiya, Mfumu. Mfumu, wewe ke mfumu wa bena Yuda? Bu muudi wamba. Mubangile ku Ngalela kufika too ne ku Nere. Mu Ngalela? Yeye muena Ngalela anyi? Bu mudibi nanku, Helode atangile bualu buende. Utshidi ku Yelushalema anyi? Ndayi nende kua Helode. Udi udiamba ne udi nganyi? Baudi ubikila ne mbayidi beba mbanganyi? Ba bungi badi bamba ne utu wenza bishima. Ngenzela bitshimua. Mukelenge, badi bamubanda ne munyanga lungenyi lua bantu, ne udi udiamba ne, Mfumu. Muntu eu, Mfumu. Mukalenge wenu mukumayi bikole. Mupingajayi kua Pilato mwa mu tshimenga tshiende. Muntu eu kena ne bualu bua lufu to. Mbimpe numututa, pashishe numulekela. Twakumvuangana bua utulekela muena buloko ku disanka dionso dia Pasa. Utulekela Balaba. Ushipa muntu eu. Utulekela Balaba. Afwe kunkuluse. Eyo, afwe kunkuluse. Wewe, wewe, wewe mfumu. Pilato, udi muindile tshinyi? Yesu. Bua tshinyi kumukengesha nunku? Mulekelayi udi Mashiya. Kenji bualu buine. Mujulayi kulu. Bobo bakakolesha meyi bamba ne bamuele ku mutshi mutshiamakane. Pilato wakakosa tshilumbu muakadibo basue, wakalekela Balaba ntomboji ne mushipianganyi, ne wakabapesha Yezu bua bamushipa ku mutshi mutshiamakane. Kunyima, dai kunyima, kunyima, shanjila. Ikala nende. Kunyima, kunyima, nyima, shanjila. Kumbuka. Imana. We, dakwa. Nyuma rangi ngamba. Juga. Juga. We. Jebanganyi. Simon wa ku Kulene. Pite kweku. Kosa nshinga. Nambula. Tiokolesha. Kunyima. Tudi tukudila mukalenga nuaku ebi nuaku. Nuaku mukelenge. Bakashi ba mu Yelushalema, kanudidi buanyi to. Kadi tshilayi buenu ne bua bana benu. Bikale mutshi mubishi bawenze nunku, kadi mume ne bawenze munyi? Nzambi akuambuluishe. Netukulombela Nzambi. Dai. Lua lua. Lukasa. Lukasa. Ndaku mpindieu. Ndikumbela lukasa. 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 Dayai. Dai. Ndaku mpindieu. Dai. Tuyai. July. We, asa dikunji. André Mionge. Tatu bafolose. Kimba manya chili ubenza. Wakapandisha bakwabo, yeye mwine alipandisha. Biweka lujimasi disungile neturuka ku muchimu cha makane. Twenzele bishima. Yesu wakapopelibwa pa muchimu cha makane bankashi ba bifi babidi ukumbaja meyi mamba kudi baprofete bidi munkama kumpala. Echi nchilamba cha bwali budi kabwiko homoyi. Eh, tuyai. Katutupandi to, teleja. Tuchela nshobo. Tuchela inshobo. Eyo, ela inshobo. Ela. Tuela inshobo. Marcus Ah, wewe wa Yesu. Eyo, ngachipeti. Wachipeti mpindie, newenze chinyi. Bakafunda pamutu pende ne eu udi mfumu wa bena Yuda. Disungile ne udi mfumu wa bena Yuda. Biwi. Kaluji. Masi. Jisu. Nyile. Ne. Tusu. Nyile. Kwani uchila Nzambi udi ne tshibawu mumue letu yeye kakenza bwalu bubi. Yesu umvuluke pawala mubukalenga bwebe. Ndi nkwambila ne lelu netuikale mu paradiso nebe wewe. Mumunya midima yakenza pa buloba bonso to ne pakafika diba pa isatu. Tshilamba tshia mu ntempelo tshiakapandika pankatshi. Tatu. Njiteka. Byansa byebe. Moyo wanyi. Akamona kapitena bwalu ebu wakatumbisha Nzambi wamba ne Nzambi atumbishibwe bulele muntu euvo muntu mwakana. Yosefu akwali Matayo muntu mwimpe yeye kakitabuja dii diabo ne bwalu bwakenza bo wakapeta diansha bwa kujika tshitalu tshia Yezu mulukita dilolo kumpala kwa lumingu. Tufue luse tudi tulonda tshitalu tshia mfumu wetu. Nwafiki bimpe. Kadi luayi, lumingu ludi pepi. Patshiatshia, dituku dia kumpala dia lumingu, bakaji bakaya ne manananshi ku lukita. Bakamona dibue diumusha ku lukita ne kabakasangana tshitalu tshia Mfumu Yezu. Bua tshinyi nudi nukeba muoyo mu bafue? Vulukayi muakamba ikungalela ne, Muana wa muntu neafidibue mu bianza bia babi, nebamushipe ku mutshi mutshiamakane, ne dituku disatu neabike ku lufu. Umvuayi, dibue ndiumusha ku lukita, tuabuedimu ne tshitalu tshia mfumu ntshijimina. Katshivuamu Ne. bienzeke bishi? Bantu babidi mbatumuenekela, banjelo bakenka bu diba, batuamba ne, mbua tshinyi kukeba udi ne muoyo munkatshi mua bafu? Bushuwa anyi? Tuitabujayi, tuitabujayi. Twabamonyi, ndayi numona nkayenu, lukita ndutupu mfumu kenamu. Petelo utuitabe. Yezu wakamuenekela bayidi babidi bakalukila mioyo kulu kulu kudi bakuabo. Mukalenga mubika bushu mumuenekele Simone. Katwakumumanya to mu njila. Kadi hakoshija mpa twakamumanya. Ku Emausi bikemesha mwayi. Nuikale ne ditalala. Bua tshinyi nudi nutshina? Bua tshinyi mpata idi munda muenu? Tangilayi bianza ne makasa anyi. Monayi meme. Ndengayi bianza nuitabe. Bualu mukishi kena ne munyinyi ne mifuba bindi nabi. Aa di meyi amvua nuambila pamvua nenu. Malu onso akambabu buanyi mu mukanda wa Mose, wa baprofete ne wa misambu akumbajibu. Bakafunda ne, mbimpe Kilisto kukengaye ne kubika ku lufu papita matuku asatu. Ne mu dina diende dikudimuna mitshima ne dijimija dia mibi biyishibue mu bisamba bionso, kubanga ku Yelushalema. Nudi bamanyi ba malu aa. Ndi nutumina mulayi wa Tatu wanyi, kadi nushale mu tshimenga too ne panupuekele bukole bua mu diulu. Nzambi anusamba ne anulame. Bakumpa bukokeshi bonso mu diulu ne pa bulaba. Yayi bienu nuvuije ba bisamba bionso bayidi, nubabatize mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Nubayishe mua kuenza malu onso anakunuambila. Ne monayi, ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua tshikondo. Amen. Lukita luakajika bomfumu ludi lutupu, mushipa pa nkuluse. Pakapita matuku asatu Yezu wakabika. Musue kubuela mu muoyo webe lelu. Yezu udi wamba ne, Meme ndi dibisha, ndi bianyi muoyi. Wangitabuja neikale ne muoyi nansha biafuaye. Kukadi pepi ne bidimu 2000 katshia Yezu wabika ku lufu, udi anu ne muoyo. Munene wa bukole kabuyi kunyungisha mu buloba. Bantu banene ba bikondo bipita bakamueneka ne bakajimina. Bamanyi, bena lungenyi, bena mukanda ne batendeledi bakalua, bakaya. Kadi Yezu udi ne muoyo, muntu wa pa buende mu muyuki wa bumuntu. Mushilangana ku diledibua diende, mifundu idi yamba ne wakaledibua kudi mukaji uvua kamama, Malia. Muntu wa pa buende ku nsombelu, nsombelu mushilangane ne wa bena panu, nsombelu wa tshijila kayi bubi. Wakenza bishima ne malu a kukema bidi muntu kayi mua kuenza. Wa pa buende ku diyisha diakatuadileye bantu. Yezu mufidi wa dinanga, luse ne nsombelu mupiamupia kudi badi bamuitabuja bu Mukelenge ne Musungidi. Konso kudibo bumvua diyi diende, udi uuja bukole ne ditekemena dipiadipia ne ngikadilu mupiamupia wa bantu. Muntu wa pa buende ku lufu. Kudi bidimu 2000, Nzambi muena bionso wakatuma muanende umuepele Kilisto, mumue ne musungula kudi Nzambi, bu mulambu udi ujimija bubi bua bantu bonso. Wakafua bualu buebe, muntu wa pa buende ku dibika ku lufu. Matuku asatu kunyima kua lufu, bualu bua mukuma buakenzeka, Yezu wakatshimuna lufu. Diledibua diende, muoyo wende, lufu luende ne dibika diende mbidi bileja ne Yezu udi bulelela tshiakambaye, Mwana wa Nzambi ne Mupandishi wa bantu. Yezu Kilisto udi ne muoyo too ne lelu. Mmusue kubuela mu muoyo webe, kukubuikidila mibi yebe ne kukupesha bukole budi njila wa nsombelu wa disanka. Udi wamba ne, Luayi kundi bonso badi ne mudimu mukole ne bujitu bunene, meme nenupadikisha. Meme ndi njila ne bulelela ne muoyo, kakuena muntu udi ulua kudi Tatu kayi muanji kulua kundi diambedi. Mukanda wa Nzambi udi wamba, bonso bakenza malu mabi kabakupeta butumbi kudi Nzambi. Bualu bua difutu dia bubi ndufu, kadi dipa dia luse dia Nzambi muoyo wa kashidi mu Kilisto Yezu Mukelenge wetu. Pa kufua kuende, Yezu wakumvua disama pa muaba webe, muimane tshishiki, musue kubuela mpindieu mu muoyo webe. Ndi muimane ku tshibi nkokola, biumvua muntu di dianyi, biangunzuluileye tshibi, nimbuele kudiye. Bua kumanya tshidi dinanga ne luse biende, bua kupeta muoyo wa kashidi, mbimpe wewe kuakidila Kilisto bu mulambu muitaba kudi Nzambi bua bubi buebe, ne ku ditabuja umubikila bua kubuela mu muoyo webe. Bikalaye tshidi dijinga dia mutshima webe, lomba Nzambi ne ditabuja, Yezu Musungidi nabuele munda muebe. Mpindieu mona muudi mua kulomba. Anji teleja. Mukelenge Yezu, ndi nebe dijinga. Tuasakidila bua wakafua pa mutshi mutshiamakane bua mibi yanyi. Ndi nkunzulila tshiibi tshia mutshima wanyi, ne ndi nkuakidila bu musungidi ne mukelenge wanyi. Nshala mfumu wa moyo wanyi, ungenze tshiudi musue bua ngikala. Amen. Bikala dilomba edi didi dijinga dia mutshima webe, lomba mpindieu kumpala kua Nzambi muaba udi awu, amba mundamunda tshindi ngamba. Mukelenge Yezu, ndi nebe dijinga. Tuasakidila bua wakafua pa mutshi mutshiamakane bua mibi yanyi. Ndi nkunzuluila tshiibi tshia mutshima wanyi. Ndi nkuakidila bu musungidi ne mukelenge wanyi. Shala mfumu wa moyo wanyi. Ungenze tshiudi musue bua meme ngikale. Amen. Umu wakumana kubikila Mukelenge Yezu munda mua mutshima webe, manya ne udi mu bulelela, bualu yeye wakalaya nanku. Manya kabidi ne mibi yebe yakujimijibua, ukadi mwana wa Nzambi ne ukadi ne moyo wa tshiendelele. Biwasua kusomba mu disanka dilaya, uyikile ne Yezu matuku onso, ne umone bulongolodi bua moyo webe mu kubala mukanda wa Nzambi, kusomba ne bantu badi balonda Mukelenge Yezu, ne vuluka milayi yende idi ikolesha bantu moyo. Tshiena nkulekela ne tshiakukushiya tshianana. Numanye ne ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua bulaba.